Cuentos y proverbios chinos con Paco Nájar. Disfrutemos juntos de historias, refranes y dichos de la milenaria tradición china. Hola queridos oyentes, bienvenidos a Cuentos y Proverbios Chinos aquí en Radio Taiwán Internacional. Soy Paco Nájar y como siempre los acompaño en este espacio en el que aprendemos juntos una expresión idiomática china, revisando para ello milenarios textos históricos y literarios. Hoy vamos a conocer en profundidad la expresión contemplar el océano y suspirar con aflicción. Este chongyu tiene su origen en el capítulo 17 del Zhuangzi, obra epónima que, junto con el Tao Te Ching, el libro del camino y la virtud, constituye uno de los textos fundacionales del taoísmo. Enseguida escucharemos el relato en el que se acuña esta expresión, pero antes vamos a oír a Sofía Wu pronunciarla en chino 4 veces. 望洋兴叹，望洋兴叹，望洋兴叹，望洋兴叹。 Y ahora sí, escuchemos la historia que da origen a la expresión contemplar el océano y suspirar con aflicción. El capítulo 17 del Zhuangzi comienza con el siguiente relato. En otoño, las intensas lluvias de la estación hicieron crecer el caudal de innumerables ríos y arroyos que desembocaban en el gran río Amarillo. Como consecuencia, el río creció tanto que sus dos orillas quedaron tan alejadas entre sí que desde una orilla era imposible distinguir si los animales que pastaban en la otra eran vacas o caballos. Ante la majestuosidad de su caudal, el dios del río Amarillo se regocijaba orgulloso de su anchura. Convencido de que no existía en el mundo nada más grandioso que las aguas que gobernaba, decidió dirigirse río abajo, pensando que cuanto más avanzara, mayor sería la confirmación de su poder. Sin embargo, al llegar a la desembocadura del río, se encontró con el Mar del Norte. En ese instante, toda su confianza se desvaneció. Frente a él se abría un océano inmenso, con olas que parecían fundirse con el cielo, y un horizonte tan lejano que era imposible distinguir dónde terminaba el agua. Solo entonces el dios del río comprendió cuán pequeño era en realidad aquello de lo que tanto se había enorgullecido. Avergonzado, el dios del río Amarillo contempló el mar y suspiró con aflicción. Reconoció que había sobreestimado su propia importancia y que, hasta ese momento, su visión del mundo había sido demasiado limitada, como la de la conocida rana en el fondo del pozo, otro relato taoísta, incapaz de imaginar la verdadera inmensidad del cielo. De este relato nació en primer lugar la expresión contemplar el océano y suspirar ante Ruo, donde Ruo es el dios del Mar del Norte. Con el tiempo, la expresión se simplificó hasta convertirse en contemplar el océano y suspirar con aflicción. La expresión Wang Yang Xing Tan, o literalmente contemplar el océano y suspirar con aflicción, se utiliza para describir la impotencia o la resignación que se siente cuando uno reconoce que sus propias capacidades no son suficientes para afrontar una situación. Por ejemplo, podemos decir: incluso con telescopios de gran potencia, en la investigación de los misterios del universo, los académicos de vez en cuando contemplan el océano y suspiran con aflicción.
Y conviene señalar también que, debido a la forma en que está compuesto este modismo en chino, algunas personas lo interpretan y usan de manera errónea, creyendo que significa literalmente suspirar mientras se contempla el océano. Sin embargo, como se desprende del relato del Zhuangzi, esta interpretación no es correcta. Y bueno, hasta aquí llegamos hoy en Cuentos y Proverbios Chinos. Mi nombre es Paco Nájar y conmigo será hasta mañana, como siempre a través de Radio Taiwán Internacional. Que estén muy bien.